utawi dhusa iku ma barang haka kang krente' apa ma fi sadrika ing dalem ati sira, wa karihta lan sengit sapa sira, ayyattali'a ing yen to ningali, alaihi ing atase ma sapa sing ningali, annasu para manungsa. Rawahu, akhrajahu ngeta'aken hu ing hadis sapa Muslimun Imam Muslim. Dari Sayyidina Nuwas bin Nu'man. Dari Sayyidina Nuwas bin Sam'an. Èbâca fathah nun, Nawas. Wa tasydidil wawi, Nawas, wa sinil muhmalah, sin, tadâ' bânnè shin. Bâdâ Nawas, bâdâ Nuwas. Mon Nuwas nèka sè terkenal Abu Nawas. Nyamana dhibi' Ahmad bin Hani. Èpanggil Nuwas, nyamana Nuwas nèka otabâ panggilanna sampèyan terlebih terkenal, Abu Nawas. Sè teppa' sangkon bi dhammin nun wa tasydidil wawi. Nuwas. Nyamana dhibi' Ahmad bin Hani. Ènyamaè Nuwas nèka polana obu'na kèpang duwâ'. Obu' budina Abu Nuwas nèka atau Abu Nawas nèka akèpang duwâ'. Mon ajhâlân adâl-bendâl, marghâna èkoca' Nuwas. Kaulâ kadhung biyasa Abu Nawas, iyâ la ta' apa-apa Abu Nawas. Kèng malè tao. Aslina nèka Nuwas, nyamana dhibi' Ahmad bin Hani. Bâdâ kèyaè, Kèyaè Abu Nawas, bâdâ neggu' tekken, lanjhâng ta' lanjhâng, pandâ' ta' pandâ', rèng la Abu Nawas. Ya politik. Orèng Sidoarjo ta' nèng kamma, cem-macem. Bâdâ Kera Sakti, bâdâ. Sè mèlèna sampèyan, po. Mèlè Abu Nawas, bâdâ, Kera Sakti, bâdâ. Nah, dhâddhi nèka Nawas. Bi fathin nun wa tasydidil wawi, èbâca Nawas. Mon Abu Nuwas bi dhammin nun wa bi tasydidil wawi, Nuwas. Nuwas nèka berarti Abu Nawas nèka. Ghi bânnya' carèta-carèta sè orèng lambâ', orèng po-seppo acarèta Abu Nawas nèka. Orèngnga cerdik, cerdik, dhâng-kadhâng kèng talambas carètana. Anyarèta'aghi Abu Nawas nèka dhâng-kadhâng talambas, talambas talanjuk, terlalu berlebih-lebihan. Conto, Abu Nawas para' matèya awasiyat, "Engko' mon matè, bherri' kaèn sè kaona, bherri' kaèn sè laju." Adâ' sè ngartè arapa ma' awasiyat nga' jârèya Abu Nawas rèya, Abu Nuwas nèka. Ternyata èmèmpè, dâteng dâ' dâlem mèmpè dâri santrèna ghellâ' sè èwasiyati, ternyata ghi' dâlem kobhurân pon ghi' apolitik. Malaèkat dâteng Mungkar wa Nakir. "Man rabbuka?" "Ta' tao, abit bâdâ dinna', malaèkat. Mè' kabit atanya sampèyan." Moso' malaèkat cè' gendhengnga jâ. Apa kennengnga politiki malaèkat dâ' remma. Terlalu. Can ghulâ tapè. Sabâb sèfatta malaèkat nèka, "La ya'sunallaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun." Apa sè èparènta bi' Ghustè Allah pastè èlakonè bân ta' pernah kalèro. Dimma bâr malaèkat kalèro? Pas kalèro, bâjâna ngala' nyabâna rèya, adhu, kalèro, adhu, dâ' remma, dimma bâr malaèkat kalèro nabu' nyabâ. Ta' yu-yunju rasa bi' orèng, Pak. Nah, dhâddhi jhâ' terlalu dâlem acarèta pas nyangkut-nyangkut malaèkat. Sehingga terkesan pertanyaan Mungkar wa Nakir sè kemestèna nèka menakutkan, mestèna orèng nèka ngastètè, akhirnya ngènthèngngaghi. Nah, ngènthèngngaghi. "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? "Pangèran kaulâ sèttong, malaèkat." "Lah iyâ sapa?" "Pangèran Diponegoro." Lè moso' teppa' jârèya tengnga nèka can ghulâ. Sehingga mestèna orèng nèka ècarèta'aghi alam kobhur nèka matobhât, ya, masemangat ibadah, bisa marukun, bisa maakor, bisa sè ghus-bhâghus. Akhèrra, karena pon è dâlem kobhurân nèka seakan-akan pertanyaan Mungkar wa Nakir nèka hanya sekedar ghena'-ghena', padahal nèka adalah sesuatu yang sangat mengerikan, menakutkan, dan menentukan orèng nèka salamet ta' salamet, ta. Oh, mon saè neng kobhurna, fama ba'dahu aisar. Mon pertanyaan Mungkar wa Nakir nèka pon lolos, maka dâ' budina tambah nyaman. Tapè neng kobhurân ghellâ', bilâ pon sengsara, bilâ pon è dâlem menghadapi fitnah kobhur sa'rowa pertanyaan ghellâ' ta' bisa, sè, fama ba'dahu asyad, maka samarèna lebbi parah. Lebbi bahaya. Ya. Nah, mesthèna orèng acarèta nèka harus èngokor dâ' pendengar. Akhèr orèng sè ngèdingngaghi kessanna kobhurân nèka ta' nako'è. Artèna adâ' moro ngènthèngngaghi, ya, ngènthèngngaghi. Nah, dhâddhi bâdâ Abu Nuwas, bâdâ Nawas. Nuwas èngghi Abu Nawas nèka, mon Nawas ghânèka Nawas bin Sam'an nèka sahabat Ansor sè ngriwayataghi hadits nèka. Paham, ya? Nah. Sa'altu, saya pernah bertanya langsung kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang perbedaan antara kebaikan dan keburukan. Engko' pernah atanya langsung ka Kanjeng Nabi, apa jârèya bhârâng sè bhâghus bân apa jârèya bhârâng sè jhubâ'. Padâ tao mon saongghuna. Bhârâng bhâghus, bhârâng jhubâ', padâ tao. Kèng coma è dâlem mempraktekkan sehari-hari nèka, mon bânnè orèng bhâghus ta' bhâkal ngalakonè bhârâng sè bhâghus. Orèng jhubâ' èngghi sanèka. Ghâmpang ngalakonè bhârâng sè jhubâ', tengngerrèn orèng mon bhâghus, kalakowanna bhâghus, mon orèng jhubâ', kalakowanna jhubâ'. Ta' osa nengngerrèn orèng, abâ' nèka maksodda. Tandhâ-tandhâna orèng rèya bhâghus, orèng ghellâ' kancana bhâghus, omonganna bhâghus, kalakowanna bhâghus, noduwaghi jhâ' bâi dâlemma nèka bhâghus. Mon orèng nèka pon kalakowanna ta' ghenna, ya berarti bâi dâlemma ta' ghenna. Rata-rata, amponan, bânnè sakabbhi'na. Apa mesthè? Ya ta' mesthè, kadhâng sè ghus-mabhâghus, ajhu' cè' iyâ, no, ta' adâ' bânnya'an pa-apa. Potonganna nga' kèyaè. Andhâp sara. Bâdâ bânnya'an pa-apa jâ ternyata. Iyâ bhender. Ta' sadhâjâ, ta' pastè. Coma kabiyasa'anna bilâ pon oca'na nèka bhâghus, santun è dâlem pembicaraan, saè è dâlem budi pekerti, ya, noduwaghi orèng nèka jhâ' orèng bhâghus. Ya, apa sè kalowar dâri pistol, ya peluru. Biyasana. Apa sè kalowar dâri olar, ya opas. Apa sè kalowar dâri kalajengking, ya racon. Noduwaghi jhâ' è dâlem nèka bâdâ racon, jhâ' è dâlem pistol nèka bâdâ peluru. Sehingga membahayakan dâ' ka nyabâ. Nah, Sayyidina Sam'an, Sayyidina Nawas bin Sam'an nèka atanya. Lebbi jellassa, lebbi lowassa tentang albir wa husnul khuluq. Albir, kabhâghusân, wa husnul khuluq, wal itsmu, antarana kabhâghusân bân kajhubâ'ân, anil birri wal itsmi. Sè ètanya'aghi. Faqala, maka Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Al-birru husnul khuluq." Sè èkoca' bhârâng sè bhâghus anèka bermuara, berasal daripada bhâghus akhlak. Ta' osa jhâng-lanjhâng, ponan. Kanjeng Nabi mon ajâwâb ringkas padat. Kabhâghusân nèka napa, Kanjeng Nabi? Husnul khuluq, bhâghus tatakramana. Nah, orèng sè bhâghus tatakramana berarti jârèya bhâghus orèngnga. Bhâghus sakabbhi'na. Al-birru husnul khuluq. Qala An-Nawawi, Imam Nawawi berkata, qala al-ulama, al-birru yakunu bima'na kebaikan tadi itu akan ada, yakunu terkadang ada, bima'na, pertama, beberapa makna, pertama, as-silah. Silaturahmi, termasuk nèka al-birru. Nyambhung dâ' ka kancana bapa', nyambhung dâ' tarètanna bapa', nyambhung dâ' tarètanna embu', nyambhung dâ' bhâlâna embu', nèka termasuk silah. Al-birru berarti birrul walidain, termasuk berbuat bagus dâ' ka orèng towa duwâ'. Nya, bima'na silah. Nèka pendapat Imam Nawawi. Jhughân bima'na as-shadaqah. Orèng mon bhâghus senneng sodako, mon cerrè', iyâ bânnè. Bânnè ismu, bânnè al-birru berarti, bânnè husnul khuluq berarti. Ada orèng bhâghus cerrè'na sobung. Mala sakonè' ibadah, pas-pasan ibadah sokor lambâ' lebbi ka senneng. Tènèmbhâng ahli ibadah coma abbhu. Iyâ, mon tèngkana adâ' buri' ta' abulu, kèng sakèng dhâri jhubâ'na rèng buri' sampè' koca' bulu buri'. Nah, iyâ tèngkana adâ' sè ta' abulu, jhubâ' sarè, mon buluna kèmèng, la jhubâ' buluna kèmèng, jâ. La arèya enjâ' buluna buri'. Ma'na al-birru èngghi panèka sodako. Wa bi ma'na al-lutuf, atau bi ma'na abâ'na ghellâ' lemah lembut. Lutuf. Au bi ma'na husnus suhbah, mon akanca bhâghus, mon atatangghâ, wal usyra, atatangghâ bhâghus, abisnis bhâghus, akanca bhâghus. Jhughân dhâbuna Imam Nawawi, bisa husnul khuluq nèka bi ma'na at-tha'ah. Orèng bhâghus akhlak nèka, èngghi panèka èkoca' ta'at dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti mon rèng ta'at kabbhi husnul khuluq. Husnul khuluq ta'at èssèna. Adâ' orèng husnul khuluq ta' ta'at nèka. Husnul khuluq, bhâghussa budi pakertè anèka mestè ta'at dâ' ka Ghustè Allah. Dâ' orèng bhâghus kèng ka Pangèran ta' bhâghus, yâ bânnè nèka bânnè akhlak nyamana. Jhâ' dâ' Pangèran ta' bhâghus, dâ' orèng bhâghus. Torè sampèyan saompama andi' ana' otabâ andi' santrè. Kru'-mungkru' santrè, engko' temmon mungkru', ta' bângal adhângnga'. Sampè' mon salèpan ampo ghâghâr ka pacerrèn, rèna ta' ajhelling nondhu' tho'. Sakèng dhâri akhlakka, sakèng dhâri bhâghussa. Kèng ta' to'at, ta' norot ka parèntana, ta' patuh dâ' ka apa sè èparènta'aghi, bânnè husnul khuluq nyamana. Cong, naè'aghi andhâ, Cong, jân-ojânan, Cong, wa' bucor bellâ, Cong. Adhu, ta' langkong, Yai. Su'ul adab kaulâ, Yai, mon kaulâ ongghâ. Panjhennengngan saos ongghâ, Yai. Kaulâ sè nyangghâ'â ghentèngnga. Bânnè husnul khuluq nèka. Cong, bânnyel kabbhi, na', kala'aghi ka mandin ra, Cong. Lesso. Ghudhu, Yai. Saporana, Yai, cengkolang. Kaulâ ghi' bânnyel ghi' torèna ghântènan, Yai. Bhântèngngaghi ra santrè, mongkru'-mongkru' ngajhâk ghântènan. Hah? Bânnè nèka. Jhâ' ghântènan joinan dhâddhi bi' yaina. Hah? Sentem aja lah santrè rèya lah, ruwet-ruwet. Dhâddhi, èssèna husnul khuluq, èssèna bhâghussa akhlak nèka mestè to'at dâ' ka parèntana Ghustè Allah, to'at ka parèntana rèng seppo, to'at ka parèntana ghuru, dan to'at untuk melakukan kebaikan. Nèka nyamana al-birru. Lebbi luas polè Imam Nawawi ngartè'èn al-birru. Husnul khuluq. Ma'nana cem-macem. Nah, sabhâligghâ mangkèn. Wal itsmu, apa bhârâng sè jhubâ' nèka? Ma haka fi sadrika wa karihta ay yattali'a alaihin nas, sesuatu yang kamu simpan di dalam hatimu dan kamu tidak menginginkan orang lain mengetahui tentang apa yang kamu simpan dalam hatimu. Nèka bhârâng sè jhubâ'. Èpen-sèmpen sè kèra adâ' rèng tao. Mon bâdâ rèng tao, sampèyan todhu, sampèyan malo, bân sampèyan ta' ghellem rèya bâdâ rèng tao, ya berarti bhârâng jhubâ' jâ. Coma ghi' sanèka, sater-pènterra orèng nyèmpen bhâthang pastè abâu. Kajhubâ'ân ghi' sanèka, kecuali niyat atobhât. Atobhât dhâri kajhubâ'ân. Bâdâ orèng dhâng-kadhâng ghâbây modus, ghâbây modus, marè koca' rèng bhâghus, padahal enten, bânnè rèng bhâghus. Bâdâ bhârâng sè èsèmpen è dhâlem dhâdhâ nèka. Ma haka fi sadrika, sesuatu sè terlintas è dhâlem dhâdhâ, è dhâlem atè. Èsèmpen bisa jhâ' sampè' bâdâ rèng tao rèya, arè tang aib, tang kakorangan rèya. Wa karihta ay yattali'a alaihin nas, bân sampèyan ta' senneng mon orèng laèn onèng ka napa sè èsèmpen sampèyan ghellâ'. Rèya nyamana bhârâng sè jhubâ' nèka. Mon bhârâng bhâghus, intina ta' todus ka orèng. Bâdâ orèng molèna Jum'atan rem-ngerrem. Todus engko' tako' temmo orèng Jum'atan. Sè ta' Jum'atan jâ sè ngerrem. Mon rèng apasa, rang-terrangan, sabâb nèka bhârâng bhâghus, mon ta' apasa, ngerrem. Kennengnga sombher ghârdhâjâ rowa. Bânnya' mi goreng è dissa'. Todus ka orèng mon ètemmo. Sehingga bârung bânnya' bârung syar'i. Bârung berhijab. Adâ' cèthagghâ bâdâ bettessa tho'. Orèng apa tho'-natho' jâ. Nah, jiyâ nyamana bhârâng sè jhubâ'. Nya, bhârâng sè jhubâ', ètemmo orèng sampèyan malo, sampèyan todusna bhârâng jhubâ', yâ ambuwi. Malè ta' terros dhâddhi rèng jhubâ'. Nèka nyamana bhârâng sè jhubâ'. Nah. Al-Imam Qadhi Iyad adhâbu, "Husnul khuluq mukhalafatun nas bil jamil." Yang dinamakan baik budi pekerti adalah mukhalafatun nas bil jamil, menghadapi orang yang berseberangan dengan kita bil jamil, dengan cara baik. Dengan cara sè bhâghus. Bâdâ orèng bâji' ka ghulâ bi' sampèyan, èbâles kabhâghusân. Adhu, ta' nemmo. Mon bânnè orèng bhâghus atèna. Èrasanè sampèyan kèyaè, dâ' remma can. Wah, jâ ollè ghâjâna tho'. Mon bânta pènter jâ. Kana' bilâ rè'-kèrè' jâ. Ta' tao pa-apa. Èrasanè sanèka sampèyan ngoca' anu, munafik sampèyan can anu. Mbah, yâ. Ngoca' dhiyâ ongghu. Sènga' salèpan, tabra' bi' engko'. Mon rèng bhâghus enten, Pak. Al-Imam Hasan Al-Basri ketika bâdâ santrè ngoca', "Ya Imam, panjhennengngan èbâ'-jhubâ'âghi, sampèyan nèka fasèk, sampèyan rèng ta' ghenna, sampèyan ètodhu orèng." Ahlan wa sahlan. Langsung lebbhu ka dâpor, ngabâyâghi manèsan, ngabâyâghi jhâjhân, ngabâyâghi sè saè, kèrèm salam. Bâghi dâ' orèng jârèya, "Terima kasih banyak, la ngarasanè engko'." Iyâ terrèn, èrasanè iyâ terrèn. Dâ' remma. Èrasanè orèng, iyâ terrèn nasè' èberri' kakanan sè nyaman. Adhu, la dinah arapa? Tamba nget-nengnget. Nèka dhâbuna Imam Qadhi Iyad. Mukhalafatun nas bil jamil. La ilaha illallah. Wal isyqaq alaihim wa ihtimalihim wal haml anhum was sabr alaihim bil makarih, fil makarih. Maskèpon la èlama, bânnya' orèng, bâdâ orèng ngalama dâ' abâ'na tettep ètangghung dhibi', èsangghâ, èpakowat, èpasabbhâr, ta' males dâ' ka apa oca'an orèng ghellâ', dâ' parbuwâtânna orèng sè ta', parbuwâtan sè yang tidak menyenangkan nèka, bânnè èbâles kalabân kajhubâ'ân, justru èbâles kalabân kabhâghusân. Nèka sè èkoca' husnul khuluq, dhâbuna Imam Qadhi Iyad. Ghi, mon ta' ghus-bhâghus ongghu akhlakka ta' bisa, merghâna Kanjeng Nabi sè èpojhi akhlakka. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Bagaimana mungkin Kanjeng Nabi nèka ta' èkoca' akhlak sè sanget tèngghi? Jhâ' bâdâ orèng marèpat duwâ'ân ta' katèngal lakona nyacat Kanjeng Nabi, èdulâng bi' Kanjeng Nabi, Pak. Muhammad nabi palsu, Al-Qur'an sè'èran karangnga dhibi'. Jhâ' parcajâ ka Muhammad, tè-atè jârèya tokang sèhèr. Tè-atè Muhammad jiyâ ta' patè ghenna. Anèna satèya bâdâ orèng marè ngoca'è nga' nèka mesthè èdulâng, bâdâ rèng sè nulâng, Pak. Pas sèttong bâkto èdulâng ètegghu' tanangnga, sapa kakè nulâng ma' kasar kadhâ' rèya? Dâmma sè biyasa nulâng ko' sacara alos sè nga' nulâng embu' ka ana' rowa? Adâ'. Wafat. Sapa juwa? Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Orèng sè ècacat bâ'ân, orèng sè ènyè' bâ'ân, orèng sè èca'-koca' bi' bâ'ân. Nabi Muhammad sè ècacat bi' engko', sè nulâng engko' bân arè. Iyâ, jârèya orèng sè ècacat bi' bâ'ân. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Nèka merghâna Kanjeng Nabi, husnul khuluq. Napa? Sè èpojhi dhinèng Ghustè Allah, akhlak sè bhâghus. Ècopaè, sè nyopaè sakè', èsandhâ', Pak. È dimma ra bâdâ rèng kadhâ' jârèya? Mon ghi' anyama manossa biyasa ngabâ' rèya. Dâmma rowa sakè', alhamdulillah, tompes cèyong, kennèng bâlât bâ'na satèya. Ta' tongko' bâ'na ghi' nangan. Polana abâlât, ca'na masè kocèng ya abâlât. Orèng nabrak kocèng langsung ngerrem, ko'. Kaos èducalè nabrak orèng buru, kan mandiyân kocèng berarti, Pak. Nabrak kocèng toron orèng èkalè, èbuntu' bi' kalambhina bi' sarongnga sè anyar. Tako' kennèng bâlât, can. Apa polè binèna ngandung pas nabrak kocèng, tako' aroba kocèng. Nabrak orèng ghu ta' buru, mandiyân kocèng. Ta' andi' kamandiyân berarti. Kala' bi' kamandi'na kocèng. Hah? Nah, nèka pendapat para ulama, ya. Dhâddhi, kita orèng usaha kaulâ bân panjhennengngan dhâddhi orèng sè bhâghus, jhâ' dhâddhi orèng sè jhubâ'. Èngghi dengan cara mungkin akanca bi' orèng bhâghus, aghâbung bi' orèng sè bhâghus. Ampon sè kèra abâ' rèya jhubâ', ta' paddhâng jhâ' jhubâ', barokana apolong bi' orèng sè bhâghus. Masya Allah, ya. Dhâddhi, antarana bhârâng sè bhâghus bi' bhârâng sè jhubâ' nèka sakèt nampa'. Nampa'na bâdâ è ka'emma. Jellasanna nèka bâdâ è ka'emma. Ghi bâdâ nèka ponan. Abâ'na ghellâ' mon ètemmo orèng ta' todus, berarti nè bhârâng sè bhâghus. Kèng mon abâ'na malo, apa sè èpen-sèmpen è dâlem atè, todus mon ètemmo orèng, berarti nèka bhârâng sè jhubâ'. Ta' osa nangèrè orèng, pon abâ' nèka apa sè èsèmpen dâri abâ' rè. Apa sè kèra'a bhârâng sè èpen-sèmpen dâri abâ' nèka adâ' rèng tao, coma Pangèran sè tao. Lèngghi ambu, kèng ghu-lagghu adâ' sè èsèmpen ghu-lagghu. Èpatao kabbhi bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èpakaton kabbhi amal kaulâ bân panjhennengngan nèka paghi' dina kiamat. Adâ' sè tertutup. Adâ' sè bisa lopot dâri catetan malaèkat Raqib Atid, maka amal nèka paghi' bhâkal èpakatona dening Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illallah. Dan moga padâ salamet, ya. Usaha dhâddhi orèng bhâghus dengan cara apolong bi' orèng sè bhâghus, berusaha ningghâllaghi èngghi panèka dhâddhi orèng sè jhubâ' dengan cara meninggalkan akanca bi' orèng-orèng sè jhubâ'. Naam, wa an Ibni Mas'ud, wallahu a'lam bissawab. اللهم صل أفضل صلاة على أسعد مخلوقاتك. وسلم عدد معلوماتك. Safi, Safi dâteng. Kemma. ذكره الغافلون. اللهم صل أفضل صلاة أسعد مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما ذكرك وذكر الذاكرون وغفل وذكره الغافلون. اللهم صل لمخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عدد معلوماتك ومداد كلماتك، كلما عن ذكرك وذكره الغافلون. ربنا انفعنا بما علمتنا ينفعنا. رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا قطر أنثى وذكر. رب وفقنا ووفقهم لما ترتضي كرما، وارزق الكل حنانا دائما. كل شر. ربنا واصلح لنا كل الشؤون وأقر بالرضا. ربنا كل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون، واغفر واستر وأنت أكرم من ستر، وصلاة الله تغشى المصطفى من فيه للناس شفاء، وعلى الأهل الكرام الشرفاء، وعلى الصحب مصابيح الغرر. سواه، ولا تجعلنا ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الفاتحة إلى حضرة حبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين. صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء والشهداء والصالحين أينما كانوا، وحلت أرواحهم من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها، خصوصا مهاجر أحمد بن عيسى وسيدنا علي خالع قاسم الفقيه المقدم، جميع ساداتنا آل باعلوي، فخر الوجود شيخ بكر بن سالم، عقيل بن سالم، قطب رباني سيدنا الشيخ عبد القادر الجيلاني، والمؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم، خصوصا صاحب هذا المقام الجد عبد، زوجته الوالد أحمد خليل عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا بالحسنى في خير وعافية إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم بسر الفاتحة. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا إنك أنت التواب الرحيم، وارحمنا يا أرحم الراحمين، واغفر لنا. وصلى الله على سيدنا محمد، الحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك.